Naimbangal daw, kanito ang kakapsat, tataman kat tayo adalen, ti surot ti saw ni Apo Diyos, ti kinapudno ti saw ni Apo Diyos, iti Romans chapter 3, verse 10, hinggan iti verse 18. Kat launay ni Apostle Paul nga i-emphasize, ilawlawag iti daytoy about iti kinasasino ti tao, iti imatang ni Apo Diyos. And then, ti daytoy kat may samanin nga, nung daduma kat ma-issue nga, may sa susuro or teaching nga, nulad dumakat sanda nga kikinaawatan dagiti susuro, and then nulad dumapay kat makwestiyonaran ni Apo Diyos, which is no adalen tayo iti suro ti saw ni Apo Diyos, makonbinsar tayo amin iti kinasiasino ti tao, iti imatang ni Apo Diyos. Ngarod iti daytoy nga teksto iti verse 10 ingana iti verse 18 kat naadaw dagiti nga teksto or verses based iti Psalm and then Proverbs, iti Old Testament nga naibasar, and then in quote amin ni Apostle Paul, takait na laeng nga i-emphasize isuro nga ti tao ket pudno nga nagbasol, or ti kunada iti English total depravity. Ngarod iti daytoy pansinan tayo, basahin tayo, and then panunutan tayo no ti suro na tunggal may sa kanya tayo tapno ka sa maawatan tayo. Ano na verse 10? Kas ko natin na santuan asurat, awan ti uray may sa analinteg a tao. So, i-emphasize na launay, awan ti nalinteg, nga uray may sa tao. Ti sao ni Apo Diyos, mga isuron, nga awan ti nalinteg, nga may sa tao. So, amin na tao, kahit na lang ipakaamo, nga si babasol talaga. Verse 11, awan ti uray may sa makaawat, when no mang birok iti Diyos. So, i-emphasize na ito'y, no di may nga saan nga nalinteg, unholy nga tao, saan na talaga nga birukan ni Apo Diyos, never nga maawatan na no sa asino ni Apo Diyos. Anyang arot tinagbalinan na, verse 12, pinanawan dati Diyos, nagbalinda amin adakes. So pinanawan dati Diyos, nagbalinda amin adakes. Awan ti uray may sa nga agaramid iti naimbag. So uray may sa awan ti agaramid ti naimbag. Numapay ko na ito yung nga agdamit lang karamidan dang na imbag dati nasaya at para itimatang ti tao. Ngayon para kani Apo Diyos, amin niya, suro ti Isayas, nga amin ti panangkita ni Apo Diyos, iaramid ti tao, uray no nasaya at saan nga nasaya at lata, no si babasol isuna na isina kani Apo Diyos. Verse 13, nanya kayarikan da, paslatanem asilulukat tingiwat da, agkakadakes a kinaulbud ti baliksen dagiti dilada. So normally, no si asino di si babasol, isuro ni Hesus Kristo, no anya talaga di tao, anya talaga ti addaken kwa na, iso ti iparwan na. So ano normally, di may managdakdakes si babasol, rumor di addaken niya na nga basol, hijay, ngiwat na, sulat ti bagana, makapatay asao, pas lagi ti uleg, tiyeb kas, dagiti bibigda. Normally, di dakes, yung managbasol, aramidan na ti basol, ta natural kanya na. When ta isuti kababalin na, galad na, iso nga aramidan na, diay. Verse 14, natno itinapait a ulbud, dagiti ngiwat da, never, ngagbalinda nga napudno, truth, na tanaga, kasi si babasol nga ron. Napartas da, amang dangran ken, mang papatay, napartang pay. Iti sa dinuman, apapananda, panak kadadael, ken, tinakas ang tiibati da. So niyawang papananda, anyaman nga sa dinuman ti ayanda, panakadadael, ken tinakas ang tiibati da. Awan ti mayat nga ibunga da, neither anyaman nga lugar ti papananda, rumwar lata di kababalinda, aramid da, when ta di ay ti kinasiasino na ni may sa tao. Verse 17, di daam mo apulos, ti dalan ti kapya, di damet nasursuro ti agbuteng iti Diyos. Na iti English term na, iti verse 18, there is no fear of God before their eyes. Awan talaga ti panagbuteng da kani Apo Diyos, sanda talaga nga agsadmitar kani Apo Diyos when tayo sudakat na isina kani Apo Diyos. Iti dito yung verses, data nga nabasa tayo nga versikulo, i-discuss na launay, nga talaga ti tao, ilawlawag ni Apostle Paul, iti chapter 3, nga jay tao ket si babasol. And then iti uray pa iti Old Testament, manipod iti nagbasol, daanan ka ni Eva, na isinadang ka ni Apo Diyos, and then iti chapter 6, iti verse 5, kunana,
Nakita ni Yahweh, nalabesan ti kinadakas dagiti tattao iti daga, ket binig. Kinadakas ti pampanunuten da, when, taiso daket, si babasol. Verse, Jeremiah, verse 17, verse 9, kunana. Siya sino ti makaawat iti puso ti tao, manangalilaw nga awan kaasping na. Manangalilaw o kasping na. No iti English ket and incurable, deceitful and incurable. Saan nga maagasan diay? Who can understand it? Anya siya sino ti makaawat iti dayta nga ti tao ket si babasol na isinak ni Apo Dios. Siyempre iti Jeremiah ilawlawag ni Prophet Jeremiah nga dagiti tattao iti dayta iti Jerusalem managbasol talaga. Kasano da nga maparagsak ni Apo Dios no saan da nga agbuteng ken ni Apo Dios gapo na nga ipalubos ni Apo Dios nga nadaal da tapno maipakita nga isuda ket si babasol. Ngarod ilawlawag ni Apostle Paul iti Book of Romans nga ti tao ngamin ket na total depraved isuna si babasol isuna na isinak ni Apo Dios kailangan na ti parabor ni Apo Dios ken kuana tapno ikasta ket agbiag nga agnanayon. Which is kanya ti amin nga tattao ket kasapulan tiyo ti mangisalakan kanya tiyo when as masul tiyo. Ngaron, ituloy ni Apostle Paul nga ilawlawag iti verse 19 kunana, ita ammo tayo ati amin alinaon ti linteg agpaayda kadagiti agbibiyag iti babaen ti linteg adda ti linteg tapno sumardeng amin apambartag ti tattao ket idatag dati intero alubong tapno dokumenti Dios. Awan ti pagpambartay tapaniknikan ti linteg. Taawan ti tao mapalinteg iti imatang ti Dios babaen iti panangtungpal na iti linteg agserbi ti linteg amang ipakaam mo nakabasol ti tao. Saan tayo nga ibaga nga awan serbi na jilinteg? Napateg jilinteg, nagapo mismo ka ni Apo Dios, mandar ni Apo Dios, mabalimet nga no kaya da nga tungpalin amin agbiag day tagnayon ngem awan ti makakaya ti dayay when ta naturally di tao si babasol. And then purposely jilinteg ipakaam mo na nga di tao ket nagbasol. Verse 21 ngem ita na iparangarangen ti panangpalinteg ti Dios iti tao saan ana ibatay daytoy alinteg uray no pinaniknikan ti linteg ni Moses ken dagiti propeta. Verse 22. Nana. Palintegan ti Dios dagiti tattao gaputa mamati da ken ni Jesu-Kristo. Aramiden ti Dios daytoy kadagiti amin a mamati ken ni Kristo taawan Apolos ti pagdudumaanda. So, normally Hudyo man wenno hentil nagtalek ken ni Apo Dios mamati ken ni Jesu-Kristo nga sulaing tumang palinteg ken kuana ipaayan ni Apo Dios isuna iti panakapalinteg, isuna mismo mang palinteg ni Apo Dios marami niya. Verse 23, nga sikat nga verses, kanayon daw sa rin. Nagbasol amin da tao, ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Amin nga tattao si babasol, sanda talaga kaya maparagsak ni Apo Dios. Amin tayo, saan tayo kaya paragsak ni Apo Dios. Ngarod, anya ti kasapulan tayo. Ngarod nga tattao. Ngem gapo iti parabor, verse 24. Asi aayat nga inted ti Dios mapalinteg ti amin tattao iti sangwanan na babaen ken ni Jesu-Kristo amang waya-waya kadakwada. So iti daytoy awan ti dadto mga kasapulan tiyo tapno iti kasta ket magunod tiyo ti panang palinteg ni Apo Dios no diket babaen ken ni Jesu-Kristo laeng. Ngarod masaol nga nalawag maawatan ti metnaeng kunan iti term ngem gapo iti parabor asi aayat nga inted ti Dios. So iti daytoy nalawag launay nga ni Apo Dios makaammo mangted iti parabor na di grace. Saan tayo diyay nga binayadan sa awan tin trabaho tayo inarami tayo tapno ipaay na diyay. Kusa nga ipaay na kanya tayo tapno ikasta madan ti tibiyag ang nanayon mapalinteg tayo iti imatang ni Apo Dios babaen kaniya po tayo nga Jesu-Kristo. Syempre, daytoy nga sursuro ama ko na total depravity ti tao. Talaga nga ti tao ket si babasol. At dadagye daduma nga nangipadas nga nangisuro nga mga ibaga. Madi nga completely si babasol ti tao na isina ken ni Apo Dios. At dalatta kinalinteg da nga nabati. Tapno ikastada nga mangbiro ken ni Apo Dios. Note verse 23. Nagbasol amin a tao ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Siya sino nga rodye makabaragsak ken ni Apo Dios. Mangarami di pagkita ni Apo Dios no amin tao ket si babasol. Awan. Kasi amin tayo ket si babasol. Ngarot, ti kasapulan tayo ni Apo Dios mismo, di parabor ni Apo Dios,
ni Hesus Kristo nga mismo mangisalakan kanya tayo ijay basol tayo. Ta saan tayo nga kaya diay nga aramiden? Well, at damit dagiti nagisuro nang ipadas nga nang emphasize nga saan completely kanu nga nagbasol ti tao. Ngayon note, iti church history inayusen or inurnusan dagiti mununa nga manursuro dagiti muna nga namati church leaders tapno iti kasta saan tiyo nga problema en itatta nga gundaway. Syempre adda may isa nga simikat nga may isa nga manursuro nga tinagan na ket ni Pelagius iso na mga isuro nga ti tao ti ubing no nakayanak diri ubing saan pa lang nagbasol diay masapol nga bumaybayag pa ingana kanu mamuan na ti nasaya at pinumadi santo maibilang nga agbasol ngem itatta da ni Bishop Agustin nga may sa nga Latin Church Fathers nga isuna ket napigsa nga mga emphasize nga ta total depraved talaga ti tao. And then iti dayta nga gundaway gaputa ag kalaban dayta nga sursuro or agka conflict iti dayta nga suro ket nagmi-meeting da ti mapuna nga church council amin dagiti namati leaders iti every simbaan nagmi-meeting da iti Ephesus iti 431 AD tapno iti kasta ket pagsaritaan da no si asino ti husto ti sursuro na kadakwada. Syempre ti sao ni Apo Dios isi usto. And then inadal ti Romans chapter 3 verse 10 hanggang verse 18 hanggang verse 24 nga ti tao ket si babasol. Ngaron in proklamada iti dayta nga ti sursuro ni Pelagius ket nagkamali. Saan nga biblical, saan nga husto, no adda mga isuro nga ti tao ket saan nga na total depraved or saan nga simbasol. Ngaron, adda pa may isa ni Jacobus Arminius. Ni Jacobus Arminius may isa nga taga England isuna and then tata ti sursuro na met adda tinabat-bati iji pagpilyan ti tao, will ti tao, nga saan nga naapektaran ti basol, saan nga na total, amin di paset ti tao ket si basol, no di ket pas, adda ti paset nga nabati kano, nga saan nga naapektaran iti basol. Nga rod, nagka-problema da iti every reformed churches. Iti nga lugar, iji England, iji Netherlands, and then uray pa iji France, naapektaran da itata, England, Switzerland, naapektaran da ita, tatag, may meeting da, naurnong da dagi namati, ije Dort, Netherlands, nga nagapuda. Dagito yung manusuro, ije Netherlands, syempre Netherlands, England, Switzerland, and in Germany, ije Palatinate, Hayes, and then Bremen, nga sakop ti Germany, napanda mismo ije Dort, ije Netherlands, nagmi-meeting da, manipod November 13, 1618, ingana May 9, 1619. So November, December, January, February, March, April, May, almost 6 months da amin nga nag-meeting, nagtutungtong about iti dayto nga sursuro ni Arminius nga adda tinabati nga kinalinteg ti tao. Ngem tinapagnunuman dagiti reformed churches iti dayta inadalda nga nalaing timbagada kamalitin suro. May sa iti dayta nga inayos da nga sursuro ni Jacobus Arminius inadalda ket about ijay nga rod nga isuro na nga da tinabati ang kinalinteg tao imbagada nga nagkamali ni Jacobus Arminius ket maipaikat isuna iti grupo da iti Dutch Reformed Church ijay Netherlands. Ngaron, ingana tata adu pa lang ti mga isuro nga adda pa lang nabati nga iji kababalin ti tao tapno iti kastaket kaya da kanang apilyan ni Apo Dios. Ngaron, iti sao ni Apo Dios naglawag na unay manipud Genesis ingana iti Revelation no istadiin ti amin nga tao malaksid ka ni Hesus Kristo a Dios ken tao amin nga tao nga nabanggit iti sao ni Apo Dios nagbasol si babasol may salaeng iti author iti sao ni Apo Dios nga saan nga nagbasol ngaron just nga saan nga nagbasol nga ni Hesus Kristo ni Apo Dios isunat ti huwes mangipakaamo nga datayo katataw ket si babasol agpakumbawatay ko ni Apo Dios patyente ti kinapudno ay surot ti sao ni Apo Dios ngarod pagyamanan ti ni Apo Dios iti parapod na nga ikan na tayo iti gundaway tapno ikasta ket palintegan da tayo tapno iti kasta isalid da tayo iti pamilya na and then may bilang tayo nga nalinteg iti imatang ni Apo Dios parapod ni Apo Dios di ay ngayon pa na kanya tayo.
iti kumakuna tayo dating study nalawala unay iti theology nga makunan og study kayo about iti basol, about iti tao, syempre aduman nga discussion. I'm hopefully ma-encourage tunggal may sa kanya tayo nga agpakumbaba iti kinasovereign ni Apo Dios, pagyamanan tayo iti parabot ni Apo Dios, husto tisaw ni Apo Dios. Duman ti rumorman nga sorsoro nga mangkontra iti nga total depravity. Agbasar tayo latay ti suro tisaw ni Apo Dios, isuti punno nga rod tunggal may sa kanya tayo maget tayo nga mangkita iti saw ni Apo Dios, mga dal katagbiag tayo babayin iti parabon na Apo Dios, iti kinasovereign ni Apo Dios, galimay sa kanya tayo ng galimay sakit italek tayo iti jabiyag tayo kanya na never nga kaya tayo nga completely aramidan aming nga sayat ng paragsak tayo ni Apo Dios. Ngayon gapo iti gapo kanya po tayo nga sa Kristo inikan na tayo gundaway tapos nagkastamblin tayo nga biyag nagnayon narod. Salamat kung galimay sa kanya yo. Amok aduti mabalin nyo sa lutsudan tinitui nga video tayo okay lang mat agsalutsud kayo and then tap nigas tamas may lawlog tayo may explain tayo about iti nga topic total depravity nga makuna or completely nga ti tao ket nagbasol kinaman nagbasol ti tao nga makipakita iti kinadjust ni Apo Dios kinalinteg launay ni Apo Dios. Salamat kung galmay sa kanatay.